Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Sam, quando eu vou ver isso no Facebook, eu tenho que virar. Agora você não mora na Malawi? Chiyembekezo cha Malawi ndi UTM. September pano UTM itenga mboma. Kaya wina afune, kaya wina safune zinthu zisipha basi. Mbande. Nyamata pereka moni wa Malawi. Ndikupereka tumoni kwa Malawi nonse. Yazoni latoka makamaka pa ulamulo metu nawo wabale wankhaza tiene disintene abale mwadona ifeyo mene tilili pano. Tikuonda kuma tukudya madeya atitopesa kudya madeya mafanana ndiye nkumba ziwetu ife kale timaja madeya ndayo yosinja pa ukwati akamasinja ndikumaja madeya aja nditerere kuma pano ndikudya nthawi ina iliyonse ndi amalawi anzanga ndikupe mphani ndikumemezani kuti tiyeni ndisintheni ngati tisasinde tona anthu akukhapidwa anthu akukhapana matemo anthu kulesedwa kwanga matemo osiyanasiyana kumalawi muno kuti ndi tsiku limene limanena kuti ndanga kandiuchilikira ufulu kuti akati ufulu amathandauza chani ndiye ndikupe mphani amalawi anzanga tisaziyang'anire pasi zinthuzi ndalamazi tiyeni tizilandirani pa 50,000 ndiyo tizilandira komano pa vota pa 16 pano tiyeni ndizapangeni chimodzi nditutu amalawi anzanga. Ndiko mwambiri. Honorable Opeleka ni moni wa Nyamata nzanu. Abasi ni moni wa Nyamata nzanu. Baje sinandira? Anthony Magawa. Sorry? Anthony Magawa. Jabu no? Mugimi na kwasije shanji? Bumbwe masenjere ko Sibensi. Ha? Bumbwe masenjere ko Sibensi. Bumbwe masenjere ko Sibensi. Jabu no? Ndimwe mwijano ndi Jordan musikula lero pamene mukufuna kulandira ma certificate monga ma shadow MP komanso ma shadow councillor UDM. Come again? Chisangalalo chani ndi Jordan pamene mukufuna kulandira ma certificate. Ayi chisangalalo chosayamba chipati kuzowa kuti chipani chathu ndi chimene chili chokonzeka kulowa mboma kusachedwa apa yeno ndi osangala chipoti ndili mbali imene ikuwina kwati. Ndiko mwambiri. Ndiko ndiko. Yes, mbalo wangu. Jabu no? Sure. Suna mweze? Muntu wankulu atunda amene CEO bwana mkubwa amene wa bwana mkubwa. Thank you. Honorable Secretary General watu amene wa bwana Kalonga bwana Willet Kalonga ndaona ana kwatu ziko mu bwana sure yes zabi no teka sure ino muwimi na mpando wanje councillor yes kuti kumeneko milongodi zomba yanga jabu no yeah iziko muwami zabu no yes zabi no sure majinga na ndaikumbukira nkope itsi ziko muwami
Wanachaga. Yes or no? Abasi ni mwana Malawi. Malawi mulibanji kumene muli mulibanji bonse kumene muli Malawi. Kodi paja mungwimira kwa CBS yanji? Ine sindi kuima, ine ni director wa youth mu Southern Region. Chabwino bwana. Nditu bwana wa. Yeah, iziko mkwambiri. Zabwino. Aji Nyamata onesajidu chotani kufuna kutenga nawo gawo bikisana mibando siyana. Aji Nyamata onesanditu chibija chikulu kwambiri ndipo ngati pali chipani chimene Aji Nyamata onesajidu ndi chipani cha UTM. Aji Nyamata onesajidu kopya ndipo mwina 75% UTM amene akuyimira ndi Aji Nyamata. Siko mkwambiri. Monga sogoleri wake soda soka bambe ali wa Aji Nyamata. Siko mkwambiri. Nditu bwana wa. Yeah, itatokoza rufu na siku labu. Ule mwana bwana. Siko mzigo. Yes man. Aweve na Malawi aweve. Yeah. Siko mkwambiri. Yes, Malawi kumene muliko Malawi anzanga. Zabwino zose. Mawa modzi okha kwa azimaya amene atenga nawo gawo kupikisana mipando siyana. Kufuna ndakuze na azimaya anzanga osamadzanganira basi napeso tingathe. Ipenga meti masunga mimiza azimaya tisaope osaopa osatopa osafoka. Tendile. Siko mkwambiri. Aweve na Malawi aweve. Siko mkwambiri. Aweve na Malawi. Aweve na Malawi, aweve na Malawi. Yeah, siko mwambiri. Oh, maweve Malawi nanu. Mwabasi lipagira mwamba Malawi imenda Nyamata. Yeah, siko mwambiri. Goma ilo. Mawa mozoka kwa azimaya nzanu. Mawa mozoka kwa azimaya nzanu. Ayankuleni. Azimaya tisafoke. Ine basogolo. Tuone azimaya tuone musogolo kuona zotani. Akabambe moto. Maona azimaya nzanga ku Malawi. Safoke ndi DK. Pa 16 September bana zatuke mwa nyingi azimai moni nose basongolo ndi DK UTM Moto budipo tile kwa AMARYLLIS azimai Smai wanga mona azimai nose ifeni kuvangu ngoma ndaga babe pasifini bano tulwa mboma wakwaliamenti pa 16 osafoka osatoba Moto budipo mwambiri aweve ndikomaliza tibereke moni kwa Malawi aweve na Malawi kuti nkhope zachi mwemwe kwambiri kuno ndiamike boma tatenga ile si boma tatenga ile pambande siko yes Nyamata sabino abasi mona Nyamata nzako moni Nyamata zanga muna kuhospitali muli zina lanu ndi ndani zina langa ndi Austin Chali kuchokera ku Chipawa Nkombezi sabino muimi na mpando wanje shadow cancer mawina kale no wina anga Nyamata maluza samaluza mawina kale ya isabino zose siko abasi chipakira mwamba yes. Abase nimona Malawi. Ine ndi Gisu na Hazwell. Amene ndikuyimirira pampando wa councillor ku Kalombe North East West Somaoni. Yes, Malawi nose kuyembekezera kuti kuyambira pa 16 kuyendesa dziko lino limodzi ndi Dr. Daisuka Bambe komanso ndi makhansala ake komanso ndi ma-MP ake. Sure. Aina unyandira zabwino mapana inende nechitane hare sanje nofiruo wati shadow councillor 16 September 2025 Woma UTM council chair council chair Mbambande more fire
Yes, ayankulena. Atsika na Nechero la jabula chokera kumango South Kuzi. Mimi achado Kansala. Ipo boma alikutenga ticket 16 September kuwina. Bambande. Aliso mukula machado ambili. Maepi tiwina, Makansala tiwina. Osa opo osa topa. Siko mwambili. Jipakela mwamba. Zanga mlasi abasimona. Ninastakezo wano. Kucheo Central East. Kasa wakinyamanga. Bambande. Kwa 6 September wano kutenga boma. TK 2025 shogonoka. TK 2025. 16 September kutenga boma. Tambala bakosi quick makira boma. Osa huko. Atogoza wambili. Siko. Yes, zanga zabino. Zabino guys. Basi zina lanu ndi ndani? Yuma kujokera kumango. Mukuyimira constituency Councillor MP. Councillor. Chabwino dela lanu ndi wodi yanji? Maiwa wodi. Chabwino. Yeah. Mwakozeka mota. Mwakozeka ndipo pa 16. Wina kutenga. Alimbikisena chinyamata nsanu kuti ndizoteka chinyamata okhala tsogolo. Ndizoteka ndipo mwasazionere basi. Siko mwakwali. Yeah, chipakela mwamba. Siko. Yes. Zabino? Yes. Abatseni mwana Malawi. Amalibanja Malawi nonse ine ndi Kestent Ligu Shadow Councillor wachitagale wodi kumulanje South. Ndipo tingona kuchedwa pa 16 pano September tokutaka bambe TK akutenga boma kuti athane ndi mavuto amene asogolera yamwemo alephera. Ndipo siti kufoka, siti kutopa, siti kukonja palipo sitiponda tokutaka bambe boma pa 2016. Siko mwambili. Osafoka. Siko mwambili. Yes. Zanga zabino? Sure. Paje ukimina Mulanje South East constituency. Mambande wakozeka mota. Ngani amphafu wami. Mwakozeka mota. Tikozeka ndambiri mbili. Eti? Tiwina. Mota anthu alimbe mtima. Boma ndikutenga. Boma ndilatu. Yeah, isiko. Boma ranyamata. Yeah, isiko. Yuti mutha yake ndinoyo. Siko mwambili. Pamozi tikwanisa. Tathokoza. Osaopa. Siko mwambili. Chipakela mwamba. Chief. Yeah, chief. Mweba samodo. Osakayikira nsolo. Mbambande. Zanchiro basi zanchiro. Mbambande. Zanchiro sogolo wala. Eti? Sogolo wala. Apa mukwala sogolo wala di. Elliot Critical Junior Chiromoni wide. Ibeneri ku Chiromoni kabulana ncholi constituency. Chabwino. BLANTYRE urban zwakale. Chabwino. Zamphamvu basi. September 16 kutengeratu. Tiulowa. Tilinkati. Chipakela mwamba. Yes. Abatseni mwana Malawi. Ine ndi Gift Malinda. Amene ndikuyimira kapumwa jani Michiru Chirimba constituency. Chabwino. Wodi ya Michiru. Chabwino. More fire. Siko mwambili. Aida zinthu zazikulu kwa basi. Pa 16 pano chongupa ine ngati Councillor Fatima Nkata MP osayiwala Dr. Kabambe. Siko mwambili. President wa yote. Yes. More fire by 16. Aida tokoza wapi? Moto kutibu. Yes. Chipakela mwamba. Yes. Wow. Abatseni mwana Malawi. Abid. Berekani mwana wa Malawi. Moni ya Malawi. Akuziwe ni zina lanu ndi kumene mukuyimira. Okay, ine ndi Particia Henry, Councillor wa Chilazulo Midima. Chabwino. Itumpira wodi. Chabwino. Yeah. Mwakonzekera motani? Ndakonzekera tikulowa mboma pa 16 September. Mota anthu alimbe mtima. Mwapula pa moto. Pamodzi ndi president wanu Dr. Kabambe. Pamodzi ndi president watu Dr. Kabambe. Yeah, itiyamike kwambiri. Ndikutsimikizirani nditu moto. Ziko kwambiri. Chipakela mwamba. Yes, ziko. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.